Tate ife mumatikondadi. Tate ife mumatikondadi. Tate ife mumatikondadi. Tate ife mumatikondadi. Chikondi cha Yesu ine chandidabwisatu. Wokubadwira nkola komanso kufela pantanda. Kundipulumutsa wokumachimo anga. Tate ife mumatikondadi. Wophunzira yawe invalani zilimbi. Womangani malamba woipa futa nzikoli. Akufunafuna bale wanga usapemphele iwe. O Yesu ife mumatikondadi. Yesu ife mumatikondadi. Kondadi. Yesu ine mumandikondadi. Kondadi. Yesu awa mumawa kondadi. O Yesu ife mumatikondadi. Ndikulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu. Yohani mtumwi. Believer lero pa 20 March 2023. Subtopic Chikondi. Mwana Mulungu lelo tuwerenga verse yodziwika yoloweza ndimakhulupirira kuti mwa anthu 100 anthu 98 adaloweza verse imeneyi. And verse imeneyi inayo ndimerenga kuti ndi imene idanyamula Baibulo. Chipangano chakale komanso chipangano chatsopano. Imodzi mwa verse yolimbikitsa, imodzi mwa verse mene muli umboni, imodzi mwa verse yodzadza ndi nomfu, imodzi mwa verse imene ili ndi good news. Mwana Mulungu ndi uthenga wabwino lero. Mulungu amakukonda kwambiri. Believer ena khoza kudana nawe, ena khoza kukuweruza, ena khoza kukuraya. Ndi uthenga wabwino. Kumwamba Mulungu amakukonda. Okondedwa, Yesu Kristo beti mpembedzayi amakukonda ni kwambiri. Uthenga wabwino wa lero. Sabata yatha believer tinasiyana. Timakamba za kurembenuka mtima. Kubadwa mwatsopano. Tinamona ife olemekezeka bambo Nikodemu. Adaona zamphamvu, adavomereza kuti Khristu si munthu wamba. Dzundi dabwitsa wina mpaka napano sukumvesabe. Kodi simukumvesa pali? Mpaka napanobe usinkhasinkabe. Mpaka napanobe mukuntengabe Yesu ngati mwana wa Maria. Mpaka napanobe mumantenga Yesu ngati kaneneri wamba. Mpaka napanobe simukudziwa kuti Yesu ndani. Tamverani, Dr. Nikodemo kati nene kuti Professor Nikodemo, chifukwa ndi mulabi munthuyu. Ankampasa ulemu ku Yuda. Ndi mfarisi munthuyu. Adapanga zalo munthuyu. Mwamaphunziro kwambiri munthuyu. Adabwera kudzavomereza nkunena kuti labi inu ndinu mphunzitsi wene wochokera kwa Mulungu. Ndipo adamuwuza Ambuye Yesu kuti zimene mukuchitazi munthu wamba amene alibe Mulungu sangathe. Munthu wamba amene sadatsike kuchokera kwa Yawe sangathe. Munthu wamba amene alibe kudzodza sangathe. Ende amene avomereza believer ndi mulabi uyu Bwana Nikodemo. Abosi awa ndi Dr. Nikodemo, Professor
Nikodemo adavomereza kuti Yesu sali yekha, adavomereza kuti Yesu ndi Mulungu, adavomereza kuti Yesu ngapamwamba, adavomereza kuti kulibe mphunzitsi amene angaphunzitse onga Khristu Yesu. Mukuchedwa pati. Ndiye Yesu adamuwuza Nikodemo, ngati munthu sabadwa mwatsopano sangakhoze kuona ufumu wa Mulungu. Ndiye Mfarisi uyu, profesa uyu, dokta uyu zidamzunguza, ndilowenso m'mimba mwa mayi ndingabadwe bwanji? Ndiye Yesu adamuwuza, mabadwidwe atsopano mwa madzi komanso mzimu, kurembenuka mtima. Ndati manena sabata yatha kuti chimene Mulungu akufuna nkurembenuka kwa mtima, osati kwa mapazi. Mtima urembenuke. Mtima ukarembenuka, mtima ukalandira Yesu, anthu kudziko manena kuti abadwanso mwatsopano. Anthu amachita kunena asinthadi, naphiri asintha, nabanda uyu kale uyu asinthadi, madala yawa agama yawa asinthadi, kale awa kale asinthadi. Zikafika pamene pande kuti kukuoneka kurembenuka mtima, zipatso za kurembenuka mtima zioneka. Koma munthu adayamba pemphera 1980 mpaka napanobe zochita zake zatsana zomwe zija, nkhope ili gwa onga kang'ang'ang'anga, kasing'anga, kachabechabe, pilifa ni mari. Mtima ukarembenuka ndi umene umalamulira, kuti kuchithupi chonsechi chimalamulidwa ndi mtima. Chifukwa cha anthu amagwiritsa ntchito mtima, ngoyipa mtima kwambiri, ngokula mtima kwambiri, mtima chongodabwisa, mtima chengokulu, mtima. Biliva mudarembenuka inu. Anthu amanena njiza inu. Kodi zokonda zanu zakale zidasiyika? Magemu anu akale adasiyika? Mtima ukarembenuka makuzo sungavale chonchi ndi obadwa mwatsopano. Obadwa mwatsopano samavala ngati kale lawo. Obadwa mwatsopano sachita ngati kale lawo. Obadwa mwatsopano amanena mwatsopano, amayang'ana mwatsopano, amavala mwatsopano, amachita mwatsopano. Ndi mudzuma dabwa nzonadi, asinthadi, anagama. Sabata yatha tinasiyana mpamenepa. Haleluya. Lero mundilole mwansanga kwambiri kuti tikambirane za chikondi. Yohani chapter number 3 verse number 16, verse yoloweza pa mtima. Mwana Mulungu, verse ine ndidadziwa kale kale ndisadayambe sopemphera, ndeloweza kama kuti ndi verses zidatengera chisomo kukoma mtima kwa Mulungu. Amayiwerenga anthu, amayiloweza anthu ambiri samamvesapo. Ndinanena poyamba nena kuti pafupifupi 98% adaloweza vesi imene, amawerenga vesi imene, amayidziwa vesi imene. Ku Sunday school amawerenga za vesi imene. Ana ang'ono mudzapeza 10 3:16 1 2 3 go. Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapasa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Tili pamenepa. Vesi ya ku Nazare tili pamenepa. Vesi yolowezeka tili pamenepa. Vesi yotchuka tili pamenepa. Believe vesi iyi idasenza Bible. Vesi iyi muli good news umo. Vesi iyi modzadza ndi minofu. Vesi iyi ili mchilimbikiso. Believe poyamba nena kuti Mulungu adakonda dziko lapansi. Ndimafuna ndikulimbikitse mwana Mulungu. Mulungu amakukonda kwambiri. Mulungu adakonda, Mulungu amakonda dziko. Tikamakamba dziko tikunena za inu. Believe ramvera. Mulungu amakukondani kwambiri, amakukondani. Chikondi cha Mulungu pa wina aliyense pa dziko pano tamverani ndi 100%. Mundimva, aliyense Mulungu amakonda 100%. Osawerengera zimene munthu amachita.
Believer nimati ndikulimbikitsa good news. Amakukonda ni mulungu kwa mpiri. Osawerengera zimene mumachita. Kamumatani, kamumapemphera, kasimumapemphera, kamumapha, kasimumapha. Tamverani. Mulungu amatikonda tonse 100 kwa 100. Believer. Vesi ndodzadza ni minofu. Mulungu amakonda aliyense pa dziko pano. Ena kunditsutsa abusa sindikupamvesesa Believer upamvesa Believer pa muzimu. Mulungu amakonda aliyense. Ndinene motsindika mene Mulungu amakondera mbusa amene iye adamuyitana otembenuka mtima 100%. Ndi mene amakondera sohure 100 kwa 100. Amene ne Mulungu. Ndimati ndinene kwa nonse amene muli olodza. Mulungu amakukonda ni kwambiri. Mfiti zonse Mulungu amazikonda ngati mene amakondera bishop. Mundimvaka. Onse amene amalanja amuna eni Mulungu amakonda amene amakondera soma intercessor. Mudzapeza chimene Mulungu akuchita nsofanana. Munda mwa mfiti mvula imagwa chimodzimodzi munda mwa abusa. Endi zimatha kutheka mfiti kukolola kwa mpiri abusa osakolola. Mene hule business yake kuyendera bwino chimodzimodzi business ya intercessor. Zimatha kutheka hule kugulisa kwa mpiri intercessor kugulisa mochepa. Mene Mulungu amakondera mfiti chimodzimodzi akukondera mlaliki. Edi zimatha kutheka mfiti ukhala nchakudya mlaliki nkugona nayo. Why? Mulungu amatikonda tonse 100%. Amankonda woipa 100. Amakonda sopemphera 100 kwa 100. Endi Mulungu adatikonda Believer ifeyo tili wochimwa. Palibe chimene tingachite kuti Mulungu achose kutikonda. Palibe chimene tingachite kuti Mulungu aonjezere kukonda. Chikondi cha Mulungu nchachikhalire. Endi nchakuya nchachikulu. Sizidzachoka pa dziko. Ndimafuna ndinene ku dziko lonse amatikonda Mulungu tonse mofanana. Mukhoza kuona anthu osapemphera kuyendera magalimoto apamwamba. Mabeliever walibe mpaka na panobe tuphanyerere. Why? Mulungu amatikonda tonse mofanana. Ndi chikondi cha Mulungu. Bible linakuti pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi. Pakuti Mulungu adakonda anthu onse pa dziko lapansi. Posawerengera ntchito zawo, posawerengera zimene amapanga, posawerengera chipembedzo chawo, posawerengera ena amazifunsa. Abusa ife ndiye Khristu. Anzathu ndiye Khristu. Koma zawo zikuyenda kopya. Kulemera ndiwo. Zonse zikuyendera ndiwo. Ife tikangodzuka kusala kudya sitikupuma. Koma nzethu zikumada zikumayendera kwambiri. Endi kupemphera ena kusala kudya nkomwe sadziwa. Nthawi zonse amangonyoza muna kumanyoza sopempherawo. Koma zache zikuyenda. Nimafuna ndinene ku dziko langa zikuyenda chifukwa tonse Mulungu amatikonda mofanana. Believer usanditsutse mwana Mulungu usanditsutse. Ndiwe mboni bwanja nebagwa jasawo pa Mulungu koma dziwaendera kuntchito kwakweza koma woyera mtima sakukwezedwa. Usadabwe mwana Mulungu. Tamvera chikondi cha Mulungu nchimene chadzadza ku dziko lonse. Amakonda onse molingana. Amatikonda tonse mofanana. Mulungu amene timpembedzayi sakonda abusa 100 ndi kumkonda hule 40%. Ayi abusa amakonda 100 hule soma mkonda 100. Believer usanditsutse. Vomereza nchifukwa chache hule ali moyobe saikiloni ameneyi Mulungu ansungabe. Akulanda akazi ayeni ndi amuna ayeni Mulungu ansungabe. Why? Akunkonda kwambiri 100 kwa 100. Titonse mwana Mulungu. Ndimafuna ndilise kwere kukondedwa ndi Mulungu ndi kupulumutsidwa mzinthu ziwiri zosiyana. Vesi unena choncho. Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapereka Yesu mwana wake kuti yense wakhulupirira pamenepa kuti yense wakhulupirira iye asarayike konse akhale nawo moyo wosatha. Poyambapa Mulungu adakonda
arakonda mulungu adapereka. Endi chikondi chimaonetsera nkupatsa. Arakonda dziko mulungu adapereka Yesu. Adapereka Yesu pacholinga pa anthu amene akondawo, pa anthu amene amawanyadirawo. Bilifa Yesu adabwera chifukwa cha chikondi cha mulungu, chifukwa dziko lino bilifa inali yosochera. Dziko mulungu adatilenga tinkachita zathu, kudya zathu, kuvala zathu, madansi athu. Ndiye mulungu adayang'ana nkutiyang'ana kuti anthu aja kulowera njira ina, anthu aja kutayika, anthu aja sochera. Baibulo ikunena kuti mulungu adachita kuntsitsa Yesu pita ku dziko. Anthu amene taakondawa akuoneka kuti asochera, akupita ku phompho, akupita ku gahena, akupita kumene kuli chani, kuli moto opsa kwambiri. Endipita ukachenjeze. Baibulo ikunena kuti pakuti mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapatsa mwana wake obadwa yekha kuti yense wakhulupirira mwanayo asatayike. Kutanthauza kuti dziko inatayika chichewa china, dziko inasochera. Malo mosongola, malo moyenda njira yopita mparadiso, dziko lonse lapansi tinkasongola, tinkapita ya gahena. Ndiye Yesu adabwera nkutichenjeza, adayima pamphambano nkumanena kuti imeneyo si njira yeniyeni yendani. Kumeneko sikuvala kwenikweni, valani chonchi. Kumeneko sikukhala kwenikweni, tizikhala chonchi. Chimenecho si chikondi chenicheni chikhale motere. Yesu adayamba chenjeza pamphambano. Baibulo ikunena kuti kwa yense okhulupirira iye satayika koma akhala nawo chani eri moyo osatha. Kukondedwa ndi Mulungu ndi kupulumutsidwa zinthu ziwiri zosiyana. Kutanthauza kuti akhoza kukukonda Mulungu kwambiri 100 kwa 100, kulemera kuyenda pa ndege, mapajero, manissan, malangers, dziko lonse kumakucha pigi walemera. Mulungu kukukonda 100 kwa 100. Koma kuti upulumutsidwe upezeke mparadiso pali chochita. Endi chochita chimene mungene kuchita ni nkukhulupirira. According ndi verse none kuti verse idanyamula Baibulo iyi. Munthu kuti apulumuke arani. Kodi angapezeke bwanji munthu mparadiso? Bilifa tikudziwa ife ni mphatso ya uyere chipulumutsochi. Koma chimene Mulungu atipempha kuchita tikhulupirira Yesu. Tinkhulupirira Yesu mawu amene akunena kwa yense wakhulupirira Yesu satayika. Anthu akutayika ali papajero, anthu akutayika ali ndi matiriyoni, anthu akutayika Mulungu akuwakonda. Atakolola matumba 400 achimanga, matumba 100 asoya, matumba mbirimbiri amtedza, koma akutayika akupita ku phompho. Chikondi cha Mulungu chodzaza dati no, munthu uyu ndidamkonda uyu, munthu ndimamkonda uyu, asagwere mtsenje la gahena. Yesu pita ukachenjeze. Ndi Atate akunena kuti aliyense wakhulupirira Yesu, aliyense wolandira Yesu, aliyense wovomereza Yesu sakhalanso otayika, akhala nawo eri moyo osatha. Kutanthauza kuti kusamvomereza Yesu mpaka nakumwalira ndikuti chipulumutso palibe. Chipulumutso chili mwa Yesu. Mudamvomereza Yesu, mudamulandira Yesu kapena ayi. Dziko langa ambiri apusisika ndi chikondi cha Mulungu chifukwa chakuti zawo zikuyenda ayiwala khomo la tchalichi, chifukwa zawo zikuyenda ayiwala kulapa, chifukwa choti akudya bwino ntchito kwakweza masalale komanso maalawansi akamayenda ndi dibwiri ku banki kwawo sizikutsika koma kumangonjezereka each and every day, mabalansi akukwera. Kenako idali dzana lija mamiliyoni mwakuti pano ikuthamangirabe mpaka na matiriyoni akumangodzaza tsiku ndi tsiku. Ena akamati sizikuyenda dzawo zikuyenda, kumangogulabe magalimoto nthawi yowawa, mashopu akutsegulabe, akuyidanisabe
magalimoto ena kamapemphera timaoneka ngati opanda nzeru, tikamasonkhana pa mtengo kusonkhana mchalichi nkumavina makolasi waja amadusa nkutitenga ife opemphera. Biliva ndimati ndinene zidzadziwika mmawa wanzeru ndani, wophunzira ndani, wosindikira ndani. Biliva ndimati ndinene zonsezi zachitika chifukwa Yawe amakukondani. Koma chikondi ichi chili ndi malire. Ngati mungamwalire opanda kuvomereza Yesu, biliva tamvera, kupulumuka mparadiso simukalowa. Yesu achita kale zonse, adafa pa mtanda chifukwa cha inu, adamenyedwa chifukwa cha inu, adazunzidwa chifukwa cha inu. Chimene chikufunika pa ife tinkhulupirire, chimene chikufunika pa ife timulandire, tipereke miyoyo yathu, timulandire, timpembedze mu mzimu ndi choonadi. Ndiye kuti pamenepo tikamwalira tikapezeka mparadiso. Biliva anthu ali pabeda kudwala, Mulungu amakhala akunkonda 100 kwa 100. Koma ngati angatsirizike nkumwalira asadavomereza Yesu, ndiye kuti wakahena wakwana. Ndimafuna ndinene kwa mabiliva nonse, tisamatsogoza anthu gahena. Ndimati ndilize khwere, palibe amene akupita ku gahena wamoyo wina aliyense saupita ku gahena. Koma amene akupita ku gahena ndi amene akumwalira asadavomereza Yesu. Chifukwa chake Mulungu amanena kuti mfiri komanso azigololo mudzadabwa zakutsogolerani. Sikuti akatitsogolera asadalandire Yesu. Kudziko kuno biliva tamvera, mudziwa anthu ena takhwacha kuti amenewa pawa mkugahena. Maliro awo tidayika chikunja osayimbira. Akodi ndimene fe tidadziwira. Koma ena mwa iwo amene tidakhwacha maliro wawo tidachita kuthamangisa ngati maliro a galu. Tidathamangisa opanda nyimbo, opanda maluwa, opanda dongosolo ya chipembedzo. Tikadabwa kwa pesa ali mparadiso. Why? Adamwalira, adalandira Yesu before kumwalira. Hallelujah. Wamoyo aliyense ndimafuna ndikulimbikitseni, muli ndi mpata osintha lero, muli ndi mpata olapa lero, muli ndi mpata opita mparadiso lero, chifukwa Mulungu amakukondani 100 kwa 100. Chipulumutso chili pamene munthu alandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wake. Kaya chakhumi sadaperekepo, koma ngati alandira Yesu, biliva ena tikapeza adalandira Yesu patatsa 5 minutes amwalire. Eni maliro awo mudzi mwawo mudayimba chikunja, padalibe nyimbo ya chorus ola nyimbo ya chitsitsimutso, padalibe. Koma adatembenukira ku chipatala kuti asala 10 minutes, abusa ali mbali ina ija, kenako ali pa bedi. Koma mwayi ngochepa kwa mpiri, sambiri amene mapulumuka choncho ali pa bedi. Ndi abusa ali mbali ija kupemphera wina, kenako akuza gadani, abusa abwe pano, abusa kenako gadani uthamanga, mwene mudzatipempherera kwa patient athu kukufunani. Abusa aja kufumira msangasanga, amayi muli bwanji, Mulungu amakukondani muli bwanji. Abusa Mulungu andikhululukire, ndaononga mabanja ine, ndapha anthu ambiri ine, ndachita zijengo ine. Ambuye Yesu andikhululukire. Abusa pomwepo tanditsalani pemphero, nena na Ambuye Yesu. Ambuye Yesu ndikukulemekezani, ulemekezani, mulowe mkati mwanga. Zanga zonse ndazisiya manja mwa Kristu, mwazi wanu undiyerese, mwazi wanu elese, mudzina la Yesu, amen. 2 minutes. Biliva uyu ni paradiso. Mudzi mwawo anebawo nena kuti chihuwe chimene chidandisongonezera banja langa chili ku chipatala.
akangomva kuti amalizika nkumare amunanga khazikike chimene chicha chikupita ku gahena chimene chicha chikukapya ndi tutamverani ena otembenuka kuchipatala inu simukudziwa muti akhwachakhwacha kuti nga gahena mukapeza mparadizo chifukwa cha mawu a Mulungu amanena kuti mudzadabwa ahule mfiri kakutsogolerani. Mondimvaka ndimafuna ndinene kwa nonse amene mukuyenda moyo wauchimo kumwamba Mulungu amakukondani endi simukupita ku gahena. Muli ndi mpata osintha khalidwe lero, muli ndi mpata osintha ntchito zanu lero, muli ndi mpata omulandira Yesu lero musadamwalire. Paradizo amatheka ulandire Yesu usadamwalire, koma ngati ungamwalire usadalape usadalandire Yesu ndiye kuti wa paradizo walephereka. Chifukwa ki pasipoti transpoti yopitira ku paradizo nkulandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi. Ena wamanyoza Yesu sindikudziwa ndimati nlise khale chipembedzo chanu ngati mumanchosapo Yesu ndi udabwa nanu mupita kuti onse opita kumwamba alandira Yesu, onse ofuna moyo wosatha alandira Yesu. Koma ngati chipembedzo chanu sichimavomereza Yesu ndi kudabwa nanu kulipa kumene mukupita chifukwa njira zinziwiri. Njira ina ikupita kuphompho, njira ina ikupita mparadizo. Nawo wapita mparadizo alandira Yesu, ofuna moyo wosatha alandira Yesu, ofuna kumwamba alandira Yesu. Believer sikukhala membala wa chipembedzo yeah, si khadi yakuchalichi. Khadi yanga ndili nayo, ya ubatizo ndili nayo, khadi yakuti ndili nayo, khadi yakuti ndili nayo, chiphaso ndili nacho. Believer zimene zonse pansi pano ndi chipolotoko cha chipembedzo chanu. Kumwamba kufuna kulandira Yesu, kumwamba kufuna kulapa, kumwamba kufuna kuti mutembenuke mtima kuti mukalowe mparadizo, osati mapolotoko. Ayi ife timamanga thuku yoyera, ayi pathu timavala zoyera, ayi pathu timasunga ndevu. Believer ramvera kusunga ndevu minus Jesus ndi gahena. Mondimva na Mulungu kumeta mpala, kuvala za white za chipembedzo, kuchosapo Yesu ndi gahena. Tirimadzika kumeta ndevu, kakusunga tsitsi, kakupanga chilichonse plus Jesus ndi paradizo, kuvala jekete, kumanga nekitayo plus Jesus ndi moyo wosatha. Kamundimvaka kukhala pa chipembedzo, kuyenda maprotokosi plus Jesus ndi moyo wosatha, koma kuchita chilichonse cha chipembedzo minus Jesus ndi gahena. Ndikulimbikitseni ana Mulungu, kumwamba amakukondani, Mulungu amakukondani. Adapereka Yesu chifukwa cha chikondi. Yesu adayikonda dziko, adapereka moyo. Aliyense ngokondedwa ndimati nlise khalere musadamwalire mumulandire Yesu, musanadwale mumulandire Yesu. Ena iyayi ndidzala pandikadwala mwayi ngochepa uwu siambira linawo. Ena imfa zanu zidzakhala za magalimoto zangozi, ena zidzakhala za madzi monga za cyclone Fred, nyumba kugwa pomwepo apita odzala paliti. Kuchitika ngozi zambiri. Believer nimafuna ndilise khalere kumwamba amakukondani chifukwa chake Yesu akubwera. Kumwamba amakukondani, tembenukani mtima. Kumwamba amakukondani wina aliyense 100 kwa 100, koma kupulumutsidwa pamene wakondedwayo alandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wake. Ndimati ndilise khalere dziko langa lapendeka. Anytime Kristu akubwera zizindikiro zamba kale kuoneka. Zivomerezi anamongwe mphepo za mkuntho ndi aneneri aphulika. Ndimafanane pamenepa aneneri yangu yamba aliyense adzuka kulekwa zibusa panopa ndi usakuonekeranso. Aneneri ambiri adzuka, wina adzuka kupanga profesa akulowa shire nonse musamuke konko kukudzadza madzi, winanso adzuka planta asamalani kukubweranso china, wina adzuka ti iyayi koma kuzomba akonda ndi chikuphulika chiphiricho, wina ti iyayi Mulungu anonesa mulanje chiphiri chikuphulika, wina ti iyayi ndaona kunzuzo anthu akupita, wina ti ndaona boma la mzimba lokha. Ndimafuna ndinene Mulungu amakukondani. Wina kufuna rasamuka ndichoke kuzomba kuno chikaphulika cha kuzombachi sindidzakhani upita kuti mukachoka kuzomba mupita kuti popeza kulilongweso ena aonako kuti kukusokonekera. Ariya ndikupita mulanje, kumulanje so kuti phiri ena achionanso chiphiri chikuphulika mupita kuti
ndipite kulowashire kuno madzadzadza konse kuno anthu onse tidzafa ena nenera choncho muthawira kuri ndimati mchenjeze chinsinsi ndikuthawira kwa Yesu kulandira Yesu kachiphiri chiphulika kasi chiphulika kaena angonena chifukwa izino matha kunenera chifukwa cha maganizo kaena mzamuru mwawo koma choyenera kuchita tamvera sikusamuka koma kulandira Yesu kuti pamene chiphiricho chikuphulika kapa kubweranso fulani wina adzakupeza uli woyera kuti ukamachoka pa dziko pano ukamachoka pa Zomba ukamachoka pa South Africa ukamachoka pa Blantyre upite paradiso. Mundimvaka? Haleluya. Mulungu amakukondani. Mulungu amakukondani. Sawerengera ntchito zanu amakukondani. Koma kupulumuka mpamene mulandire Yesu musadamwalire. Mundilondole mmawa pali minofu ya mapirifa. Atate mutithandize. Mutithandize. Tisakopeke mchikondi chanu koma tikulandireni. Inde mwatikonda mwatipasa mabanja, mwatikonda mwatipasa business, mwatikonda mwatipasa chuma, mwatikonda ife Ambuye, mwatilemba pa ntchito mwatiphunzitsa, koma tikufuna kuti mutipase mtima ogonja tilandira Yesu before kumwalira kuti moyo unowo ukamatha tidzapezeke mparadiso. M'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.